APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum pini rangke atum aphan kepan atum along ke nangtum ahin lo nelitum juro ko. Alam mane lapu henlo. Kedamtang arni 29 August Hamren along ASDC atum delegates meeting dolo. Halaso meeting along ASDC a-leader atum jasemet pet APHLC a-party lapen nelitum APHLC amaiphu akhai J I Kathar aphan alanglitum jumdak alam kaningje do. Laso alam aphuthak si nelitum pini rat aphan, alanglitum aphan nelitum klardak alam kevoiji aphan si nelitum dak nangtum pini. Halabangso a-delegates meeting along ASDC asongja apo atum, especially la Jokson Bey akehai, alangli ASDC along apung chundang ko. Alangli sampai na jumdak alam nelitum party aphan, itu si langsung. So alanglitum jasemet pet labangso delegates meeting along ke alanglitum rat aphan kevangthuji arni alanglitum party kosonsi ketang tang poma lapen khei longri aphan kosonsi kechepajok thek poma. Kedamtang itum ke ningkan 15 ke itum ke chai longlo. Seta itum un-e detlo, thekthedetlo. Lapusi non kechepathekji. Lahei alam nangtum matha pusi ko rat aphan chethan nangji. Halabangso along klamlo. Seta labang lahei alam nangtum thanthesi. La non nelitum APHLC regional party aphan kosonsi nangkeberu pima. Halabangso asai langdunsi alangtum klemlo. Especially nelitum amaiphu akehai J I Kathar aphan personal abang jongkipilo alangtum. Alangtum ahem alam aphuthak, family alam aphuthak si alangtum kejongdam. Halabangso alam kaningje pensi alangtum amei ajut asonsi nelitum klemlo. Si family matters lapen politics abang alangtum pacherap loksi kam keklem nang abang. Sitame alangtum chini nangji, politics lapen family abang alangtum pacherap loksi. Bisar alam, pini nangtum angbong pen, mane APHLC aphan kroi do thai ko. Sitame nangtum family mane ke kroi do thai. Nangtum abang mane BJP kroi do thai ko. Mane nangtum family mane ke kroi do thai. Seta lapuson lo pulo tangte nanglitum la family hian mo chephong re ko. Dei, seta non abang ke alanglitum abang ke family alam abangsi, especially Sir J I Kathar ahem asor aphan kejongdamsi alangtum putot pusit. Lasi nelitum kipudam nangtum abang alam lo, alanglitum politics le akhela kali. Lake jongjong komane a-family aphan kephalang nudunji aphan aning kaheno pensi alangtum kedam pachiot. Lasi alangtum jongsi politics klemji pulote politics akam le klem pemeno. La family komane a-family aphan kephalang nudunji aphan kipudun toji aphan ke la klem nangji. La komane a-family aphan lapu kelang atum ipen kam klemlo pulo tangte dei. Lake alangtum amethang si lake chupom pulo lake. Lasi alangtum non pen apara abang ke chunirilo alangtum aphan. Majok aphan seta. Majok aphan seta me la family alam abang ke dei, politics pathu along ke abang ke dei abang si ke. Alangtum ke langdamlo pulote ningkan 15 selo Karbi Anglong atum, Karbi Anglong kachari. Alangtum chini nangji apotlo. Seta pini nelitum arta bihek atum seme alangtum than nangkok. Kopi apot? Nelitum thekdam long abang ke alangtum politics chini pememe lapen family alam chini pememe la party lo. Lalo alam abang ke. Lasi la J I Kathar kehai aphan alangtum kiputot alam abang lapuson lo, kopi IAS officer lo pusi alangtum kipu. Lake junuta alam, kopi IAS officer lo. Nelitum chinta mateng pulo ke alangtum IAS a-meaning abang chini pememe. Alangtum jongsi IAS a-meaning abang chini pame pusonte alangtum lapuson alam junuta alam ningje ningje apot. Lapen IAS aphan kapindrem alam kethan alongsi alangtum arat along ta ari kecharli nelitum theklong. Lake kilu ang thek lake. Lasi komane kethek ser abangphu aphan kipudun tot kipudun sit ke lake amethang aphansi lake chichubai lo lake. Alang methang a-party aphan chot kelo, methang aphan ta lake chichubailo. Lasi lapuson abang ke rat aphan nangpidetji. Lapen alang kipu thalang, APHLC party ke rat aphan kepamanghu. Dei, rat aphan kepamanghu. Pini J I Kathar akehai pen danglok APHLC party atum rat aphan Sixth Schedule alam, aron alam, ahok alam kethan lake rat aphan pamanghu ma lake. Ahok alam kitap pensi kethan. Sixth Schedule kitap otan Indian Constitution, Sixth Schedule aron ateng pen langding langding si kethan. Lake netum kechini chot nangli nangma chini nangji. Akitap purvak purvak si kepaklang, lake pachobailo ma lake. La ahok alam rat aphan kethan apotsi alanglitum abang ke aning nangkesodun. Anutpi alam abang ke nonke abang chuji arni abang ke APHLC party pensi Karbi Anglong chari pu atum chini pemelo. Lasi latum nelitum a-party haidet pen hemprek vandet na, la keche aso atum aphan voter list amen thandet na, halas kaphere latum ake. Athema alangtum ASDC kechari pamunhu, penang an keche aso atum aphan alangtum oversight kimi kipi bondo lahai atum chini ke. Lasi atum kachephere. Lasi alangtum lapuson nelitum ahok rat aphan kengkam kachijor along, keklem kedam along, la kemesen akam keklem along nangkam khedun abang ke alangtum tame ington melo. Langdam pulo tangte alangtum ke, alang ta regional party latum chinilo. Alangtum ke kipu dam nangji, kene dam nangji punak. Non ruling party, present government, la BJP party alangtum kopisi keklem kedam akengkam tin langdunsi. Alangtum keklem kedam kechokche along alangtum arjapdun hai nangji apotlo, pudun hai nangji apotlo. Alangtum akam hai hui si klem.